Teithio dros ei llwybrau a Helo a chroeso i benod arall y Podlediad Eryri. Sara dwi, sef Swyddog Cynnwys Digidol i Barc Cenedlaethol Eryri, a heddiw dwi'n cael y pleser o holi a sgwrsio efo Nel Richards. Nel gafodd y fraint o ennill Ysgoloriaeth Geraint George yn Eisteddfod Eryri y llynedd, ac fel rhan o'r wobr, aeth i ar daith arbennig i Barc Cenedlaethol Triglav yn Slofenia. Felly heddiw, da ni'n mynd i ddarganfod sut brofiad oedd hynny a beth ysgodd hi ar hyd y ffordd. Felly, helo Nel a chroeso i Podlediad Eryri, a llongychiadau hwyr i chdi ar ennill yr ysgoloriaeth. Alli di jyst rhaid cyflwyniad byr i bobl sy'n gwrando o pwy wyt ti a be nes di i gyro'r ysgoloriaeth. Helo Sara, diolch am gael fi ar y podlediad. Fi'n Nel, fi'n reiddiol o Graig Parc ond erbyn hyn yn byw yn Llundain, a fi'n newydd orffen gradd meistr yn Kings yn astudio amgylchedd gwleidyddiaeth a datblygiad. I ennill yr Ysgoloriaeth Geraint George, fe gynhyrchus i ffilm fer a enillus i hyn 2 flynedd yn ôl nawr. A efo'r fideo, sy'n nes di fynd ati i baratoi creu'r fideo? Felly, gan taw ysgoloriaeth natur a chyfathrebu oedd o'n i eisiau cyfuno'r ddau mewn modd oedd yn arddangos cyfoeth natur Cymru yn eitha gref. Felly, casgles i fideos gwahanol oedd gyda fi yn barod a chymryd mwy o gwmpas y wlad tra bod fi'n teithio rownd. A roi i nhw gyd at ei gilydd. Yna fe throsleisiais i rai o fy ngherddi ynghyd a cherddoriaeth telyn i un o'r gweledol a chlywedol a creu un ffilm fer. A ddim braf cael bod yn credigol yn y gwaith gan gysylltu'r natur a chyfathrebu. A dyna be hoffwn i'n wneud gyda fy ngyrfa, felly oedd yn neis cael rhoi hynna at y prawf. A dyma ran fach o fideo, wel, nwch chi glywed sain o'r fideo nath Nel greu, nath helpu hi gipio'r wobr llynedd, so dyma ni, mwynhewch. Wrth ei hagor, neu hyd yn oed yn fy nhrwmgwsg, teimlaf bresenoldeb, y cysgod, perfeddion natur yn rhedeg ar hyd ffwrlwm yr afon, glesni'n adlewyrchu a chryrdeb y dŵr tryloiw, tra bod gwreiddyn wrth wreiddyn yn torri'n rhydd. Sut brofiad oedd cael mynd i Barc Cenedlaethol Triglav a be oedd y peth mwyaf cyfiadwy i chdi? Oedd y daith yn anhygoel, Sara. Oedd y profiad mor cofiadwy ac yn un byddai'n cofio am byth a fi ffili aros i fy nôl i Triglav yn barod. Oedd y golygfeydd mor ydidog a oedd e jyst mor wyrdd. Y mynyddoedd, yr coedwigoedd, y ceia, y rhwng rein, oedd yr afonydd hefyd. A so oedd y calchfaen yn y graig o dan y dŵr yn neud i lliw yr afon i fod mor las. A oedd popeth jyst ddim yn edrych yn go iawn o gwbl. Felly bues i yn y wlad am wythnos, hedfan i Ljubljana, y prifddinas, a treulio ychydig o ddiwrnodau yna, yn mynd o gwmpas, gweld y castell, gweld y ddinas, a wedyn mynd i Triglav ar ôl cwbl o nosweithi. Felly, diwrnod cyntaf, eithon ni rownd i wirio y counters, sef teclyn sy'n cyfri nifer o bobl sy'n cerdded trwy'r llwybrau i weld faint o bobl oedd wedi bod yn y mis yna, mis Mai esi. Oedd hwn yn ddiddorol i weld faint o bobl oedd yn gallu ffindio rai o'r llwybrau yma, achos oedd rai nhw mor arunig a pell o bob man. A wedyn es i am wac hir yn y prynhawn ar hyd Afon Socha. Wedyn yr ail ddydd, es i o gwmpas i lynhau byrddau gwybodaeth, mor satisfying. Fi wastad yn gweld fideos o pobl yn glynhau'r byrddau yma. A fe hefyd oedd yn gyfle i weld pacedi cudd o'r parc a gallu mynd gyda'r pobl oedd yn gweithog yn y parc a mynd i mannau, falle ble mae twristiaid ddim hyd yn oed yn ffindo. Felly oedd e jyst yn
brofiad mor braf gallu wneud hynna bod mas yn yr awyr agored pob dydd. Hefyd o'n i'n aros mewn pentre bach yng nghanol y mynyddoedd, pentre tawel iawn, mewn lle oedd yn berchen ar y parc, felly oedd yna'n brofiad hyfryd gallu aros fyna mewn ardal tawel. A wedyn y trydydd diwrnod es i am haic gyda un o'r menywod yr enw Marietta, lan rhyw gwm tawel yng nghanol unman, a gallu cael picnic fach, a oedd hi'n esbonio lot am y tir a'r coedwigoedd. Ond iddi fwrw glaw, rhan fwyaf o'r daith, nath hynna ddim cadw ni bant o wneud unrhyw waith gyreddau, ac o'n i'n ffisi iawn trwy'r wythnos yn ymweld â mynnau cudd a prydferth. Ond oedd e'n brofiad personol a unigryw iawn, a fi'n argymell i unrhyw un i fynd i ymweld â'r wlad a Triglav ei hun. A nath o beth nes ti synnu am y parc, neu ffordd oedd y staff y parc yn dweud y ffordd maen nhw'n trin cadwraeth yn Triglav ei hun, lle? O beth os sy'n i fi oedd yr holl waith caled maen nhw'n wneud tu ôl y llen i wneud yn siŵr bod popeth yn mynd yn llyfn ac yn gweithio'n llyfn, yn enwedig yn ystod y misoedd prysur yn yr haf. Mae gweithio mor galed yn mwyn wneud yn siŵr bod twristiaeth ddim yn amharu ar fyd natur, a fi'n credu dyma'r y prif ffocws yn nhw'n gweithio tuag ato. A oedd ffocws mawr ar reoleiddio'r niferoedd, fel o'n i'n gweld gyda'r counters, fel bod popeth yn aros yn ei lle hefyd. Hefyd cadwraeth o ardaloedd gwyllt, wneud yn siŵr bod pobl ddim yn mynd i llefydd ni ddylen nhw fod, enghraifft nofio yn yr afonydd neu ryw lunoedd special. Hynny yw i adael natur i wneud beth sydd angen iddi wneud heb ymyrraeth. Dwi'n ymwybodol dy fod i wedi ymweld â Barc Cenedlaethol Eryri ac yn amlwg ti wedi bod yn Barc Cenedlaethol Triglav. Nes ti sylwi ar unrhyw wahaniaethau mawr rhwng y parciau o ran dulliau gwaith, cymunedau lleol neu'r tirweddau hun o gwbl? Wel, Triglav yw unig Barc Cenedlaethol Slofenia, yn wahanol i ni yng Nghymru, wrth gwrs mae gennym ni sawl un, ond mae'r tirwedd yn weddol debyg o ran mynyddoedd a mae'r ddwy wlad yn werdd iawn. Bod Triglav yn eitha alpaidd, ond mae'r cymunedau hefyd dal yn eitha bach, fel o'n i'n sôn am y lle fues i'n aros. Dim ond tua 100 falle o bobl oedd yn byw fyna. Wow. Bydden ni'n gweud bod y cymunedau yn llai achos bod nhw'n mewn mannau arunig iawn. Ond un peth mae'r ddwy wlad neu'r ddwy parc yn trio gwneud yw trio cadw pobl ifanc yn y pentrefi gwledig ac yn y mannau gwledig hyn. A drwy trio wneud hyn, maen nhw'n trio creu cyfleoedd gwaith o fewn y parc hefyd i drio cadw'r pobl ifanc rhag mynd i'r dinasoedd neu wledydd eraill. A hefyd oedd y ffocws mawr ar twristiaeth. Twristiaeth yw un o brif ffynonellau gwaith y wlad, felly nhw'n trio manteisio ar hyn mwyn cadw'r bobl ifanc yn agos. Ond hefyd beth o'n i'n sylwi am y ddwy parc oedd y pobl i gyd yn mor ffein a chymryd asgar, a wnaethon nhw wneud yn siŵr bod fi'n cael y mwyaf mas o'r daith. Felly, yn eitha tebyg o ran y ffordd nhw'n gweithio hefyd. Dwi'n gwybod bod chdi wedi trafeilio dipyn dros y flynyddoedd dwytha. Ond unrhyw beth oedd y brofiad di yn Triglav nath ysbrydoli chdi neu newid y feddwl am barciau cenedlaethol yn gyffredinol, lle? Fi'n credu fi wastad wedi gwerthfawrogi parciau cenedlaethol a natur, ond fi'n credu nath y mersbectif o'r parciau newid o ran gweld sut mae'r tîm mor weithgar tu ôl i'r llen yn gweithio mor galed i sicrhau cynaliadwyedd a chadwraeth y parciau. Sa'n credu does dim digon o gydnabyddiaeth i'r parciau ac i'r bobl rheini. Felly i fi yn ddiolchgar iawn am y gwaith i chi gyd yn wneud a hefyd yn teimlo mor lwcus bod gymaint o lefydd yng Nghymru ar gyfer i ni fwynhau.
fel trigolion y wlad. Roedd ffocws mawr ar gynaliadwyedd o fewn y parc hefyd, a ni'n gweld hyn bob man i ni'n mynd. Mae'r crisis hinsawdd yn newid ein byd mewn ffordd ofnadw, ond mae'r parciau cenedlaethol hefyd yn agored i'r newid yma. Felly, nath e'n neud i fi werthfawrogi'r cyfoeth sydd o fewn ein tir ni, wrth gwrs pwysleisio faint sydd angen i ni wneud mwyn gwarchod hyn. Achos mae pob dim sydd yn gwmpas i ni yn gartref i ni, a ni angen gwerthfawrogi a wneud yn siŵr bod y cartref yn parhau i fod ar gyfer cenedlaethol i ddod. A fel nathon ni sôn gynna, ti newydd orffen astudio gradd meistr mewn amgylchedd gwleidyddiaeth a datblygu yng Ngholeg Kings yn Llundain. Wyt ti wedi gweld cysylltiadau rhwng yr hyn a welis di yn ymarferol ym Mharc Cenedlaethol Slofenia o gymharu ar hyn a nes di astudio yn dy gwrs fel gradd meistr lle? Ydw yn bendant. Fe sydd i lawer hefyd ar effaith twristiaeth ar lefydd, a fi'n credu dyma modiwl falle bydden ni ddim wedi ymddiddori mewn cymaint, ond o'n i yn gallu uniaethu gyda sawl peth o'n i wedi dysgu yn y modiwl yma. Hefyd ffocws fy thesis i oedd edrych ar twristiaeth ym Patagonia a gweld sut oedd y twristiaeth yn gallu bod yn arf mwyn datblygu'r iaith Gymraeg allan yna. Felly mae twristiaeth yn gallu bod yn rhywbeth hynod negyddol. Fi'n credu ni gyd yn gwybod hynny, ond hefyd ar yr un pryd hynod o effeithiol o positif hefyd, ond o fewn reswm. Ac os yw'n cael ei reoleiddio, fel ni'n gweld o fewn y parciau, i fod yn gynaliadwy ac yn cael ei gynnwys yn yr ymarferion naturiol yma, mae'n gallu bod yn rhywbeth effeithiol iawn. Ond dyma pam angen i ni sicrhau parciau cenedlaethol fel Triglav ac Eryri, sicrhau fod pobl yn gallu mwynhau yr ardaloedd special yma heb ymharu â natur a thyfiant a bioamrywiaeth gan gyfrannu hefyd i'r economi. Felly mae fe'n galed iawn mwyn i sicrhau bod popeth yn ateb bositif erbyn y diwedd, ond i ni gyd angen cymryd rhan mewn rhyw ffordd o gilydd. Ti'n swnio dy fod wedi cael profiad mor werthfawr yn Triglav, ac yn amlwg mae'n mynd o dda fod yr ardd di hefyd. Mae fel bod y ddau brofiad yna wedi cyfeithogi i'w gilydd. Dy fod di wedi cael gweld pethau nes di astudio yn ymarferol yn y Parc Cenedlaethol yn Slofenia. Felly ar gyfer blwyddyn nesaf, pa gyngor fysa ti'n rhoi i rywun sy'n ystyried gwneud cais ar gyfer yr ysgoloriaeth flwyddyn nesaf? Wel, o ran wneud y cais, jyst byddwch yn greadigol a fel nes i wneud, jyst ceisio pontio y natur a'r cyfathrebu a dangos pa fath o wlad a esiampl mae Cymru a Parciau Cenedlaethol Cymru yn gallu wneud i parciau fel Triglav. Felly wneud erthygl, poster, fideo, unrhyw beth allwch chi wneud. Jyst ewch amdani a mwynhewch y profiad. A fi'n credu, pan i chi yn ymgeisio rhywbeth fel hyn, chi byth yn meddwl i chi'n mynd i cael rhywbeth mor gyfoethog nôl, ond dyma un o'r pethau gorau i fi wedi wneud yw ymgeisio ac ennill. Mae'r broses wedi bod mor bositif a mae'n braf gallu gweld y cydweithiad rhwng Eryri a Triglav a gweld sut mae'r ddwy parc yn gweithio gyda'i gilydd mor effeithiol. Mae wedi bod yn agoriad llygad. A be fydd y gyngor di Beca sydd newydd ennill eleni wrth iddi hi baratoi ar gyfer ei thaith hi? Wel, llongyfarchiadau Beca, fi'n siŵr bydd hi'n cael profiad ffantastig yn teithio mas i Triglav. Beth bydde fi'n gweud i fi jyst wneud y mwyaf o'r wlad, yn enwedig cyn i'r twristiaid ymweld. Felly fe es i ar ddechrau mis Mai, oedd hi'n dawel iawn. Hefyd dyma wrth gwrs pryd oedd y blodau yn blaguro a oedd bob man mor wyrdd. Felly cyfnod really special i fynd. Hefyd i wneud y mwyaf o ran amser
i chi na'n i'w i fynd ar wax a gwneud tasgiau yn y dydd ac i fynd i ymweld â llynnoedd. Bled a bo hi'n fi sy'n lwcus iawn i weld y llynnoedd yna. Mae gymaint i weld a mae'n wlad mor bert a mae'r bobl mor gymaint asgar, felly jyst wneud y mwyaf o bob dim. Ac ei gloi, mae gen fi gwpl o gwestiynau sydyn i chdi. So, be oedd peth gorau nes ti fwyta yn Slofenia yn yr wsos nes ti dreulio yna? Be sy'n ffodus iawn o fwyta'n dda yn Slofenia, gan bod fi mor fisi, a mas trwy'r dydd, felly oedd angen lot o fuel arno fi. Ond ar un o'r dyddiau pan fi i mas yn y parc yn golchi y byrdda, y gwybodaeth, is i a cydweithwyr o'r Barc Triglav i dref bach ac i caffi eitha traddodiadol a ges i rhywbeth o'r enw bled cream cake, sef puff pastry a hufen a lot o bethau melys. Mae'n rili anodd i esbonio. Mae fe bach fel sponge, bach fel custard slice, ond eitha soft. A dde jyst mor neis. A mor neis cael rhywbeth traddodiadol hefyd. Bwyd traddodiadol yn flasus iawn. A yr un nesaf ydy, so os ydych chi'n cael mynd i drafeilio i unrhyw barc cenedlaethol arall yn y byd, lle ti eisiau mynd nesaf? Yosemite yn sicr. Ond fi'n credu bydd angen cwbl o fynyddoedd yn cynnil o arian cyn mynd fyna. Wel, diolch o galon, Nel. Oedd yn hollol gret cael clywed dy brofiad di ym Barc Cenedlaethol Triglav, a gobeithio fydd hynny'n sbarduno fwy o bobl ifanc i fynd amdani efo'r ysgoloriaeth. A phob lwc i chdi yn dy swydd newydd, a wrth gwrs, da ni falch iawn o dy groesawu di nôl i Gymru ar ôl bod yn Llundain am gyfnod. Felly pob lwc i chdi. Diolch Sara, diolch am y profiad.